Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov lub qhab txhua txhua leej na. Tam sim no ces peb lub xuam a num nws kuj dub lawm na, nws tab tom pib dub li no na. Nws tab tom pib dub li no, ntxim qab thiab phuam loj loj heev na yom, phuam loj loj thiab nws naj kis tshaj plaws li na. Tam sim no nws tab tom dub dub na, nws tab tom lawm dub na yom. Ntxim qab tshaj thiab zoo nkauj tshaj li os. Hais rau cov tib neeg uas nyob ib cheeb tsam ntawm no yom, yog tias leej twg xom cai uas yuav nkag los thaiv duab los yog yuav qhaub los tshoom na yom, peb kuj pawm xuam los rau nej nkag los saib, tab sis mas de tsis tau na yom, phab vaj tias nws tseem tsis tau siav zoo. Ho yog tias koj xav los thaij duab, xav los yees duab ua si no ces kuj nkag los tau na. Ntxim qab thiab nws li phuam loj loj li no kawg nkaus li na. Kuv coj nej mus ncig saib na yom. Nws tej phuam loj loj li no li os. Lub txiv mas loj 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 tshaj plaws li na. Tsis paub tias hauv no nej saib saib puas loj tab sis mas ntawm kuv, ntawm phuam tiag tiag na yom, phuam tiag tiag thiab kuv ob lub qhov muag saib mas loj tshaj plaws li os lawv, ntxim qab tshaj plaws li os. Leej twg xom cai los kuj tuaj saib tau na. Peb lub xuam a num nyob rau ntawm lub จังหวัดน่าน อำเภอสองแคว lub mus npaj yog npaj thaj yees kas na. Zoo nkauj thiab ntxim qab tshaj plaws li os lawv, zoo nkauj tiag li os. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Pib dub lawm na yom, cov no ces tab tom yuav pib dub, nws yuav tsum dub dub li nkaus tau no mas thiaj li tias siav na yom. Xam lab cov tib neeg thiaj qhaub los ces kuv yuav tshim ntau na yom, nws tshim ntau tab sis mas nws tseem qaub na, nws tseem tsis tau qab na yom, ces kuv tsis tau lab pas kas tias nws yuav qab los tsis qab na yom. Yog tias leej twg xom cai no los kuj sau ntawv tuaj, yuav thaij duab no los kuj tuaj tau na, kuv mam li coj tuaj. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau.